horas mari hita damang dena pajo pamusido tahu guru gonggo pe papa di acara jepek alai mari pola ador sopinatola satan di debata jumulu hita martania debata Jehovah para rohana sumurung melatih bahasa rohana media ham Tuhan naing jumulu hami tumangi on hatam ukap roh pikiran nama semangula merperwihatan bagasa Yesus Kristus martanya kami amin. Hita damang dainang hata di debata di hita di hari Jumat tanggal 22 Agustus 2020 natar surat di surat perjalanan suratnya Apostol Petrus bidu 2 ayat 1 sama mayok disi atong boloko kamu manasa hajahatur dohok nasa akal dohok pangiburuon nang panihayon ido anggo sahana di takka dong saha posaun ngolu nai baru ido nata parsita meninggal hon ngolu na robi ima pangalahu akana humurang na di bagasan hahulumuni alanido ido nama cai di hari koton marhite surat nisi Petruson asanian aka jolma napai soloti mangulu di bagasan ngulu di nani bagasan ngulu nasi nodangan ni debata mangulu di bagasan ngulu nai baru na totong mangula hon lomo ni rohan ni debata meninggal hon aka pangalahon na rubi pangalahon na humurangi ima aka hajahaton aka akal pangiburu hon doho aka panihayoni fitnah tipu muslihat dengki dan juga kejahatan dijauhkan di dalam hidup mereka dan masuk ke dalam hidup yang baru. Hidup yang baru adalah hidup yang melakukan kehendak Tuhan. Ido napi narsita ni si Petrus marhiti aka napai solati. Songon ido nak kita di bagasa nguluto nak kama kenang. Ikut tabake mana nguluto mangulahu nak kanadingkan. Mangulah lo rohani debata unang nian marisuang tikit tahun nasato kinon ola mangulah nak kahajaton aka bangi burun aka akal dohot aka panehayon dahu manian aka panehayon aka bangi buruni sian nguluta alai naing ma ngulu ha kristenon namar situtu na totong mangulu di bagasan lo rohani debata ay molo pasu-pasu kita tunahu malia kita maceuli didok jol mama amat ceuli doba ha kristenon ni gabe pasu-pasu gabe berkat menjadi berkat ke seluruh dunia alai molo tapake ngulutong mangula hon aka hajahaton gabe dibursiko jol mado peh bursik mai sarok kasiani peh bursik mai sarong boy diule hola nak hajahaton hola nak narumardo diule ai hola namangi buru hola nak namangula hon aka panehayo dui aka akal hola marakal dui bahama ngulut tonak kamakena salilih mangulu hita hola nakal salilih mangulu hola kasahado dangarong nanggo sada pe dapat di bagasan nguluna akan adinggan bahama ibana ujung di nguluna hola nak kahazahaton alai naing matuju sahat tunamati hita angur guarta jahato alani berubah mah hita bertobatlah dari hidup yang lama sian ngulu ha holomoni tungolu hati uroni asa taulah homa lomoni rohani debata tak tinggal homa ulau na samarguna taulah homa ulau na marguna menjadi berkat hidup yang baru hidup yang melakukan kehendak Allah menjauhkan pada uhun aka akal panihayun pangiburun doot hasaton jauhkanlah dengki tipu muslihat fitnah dan juga kejahatan lakukanlah yang baik dan menjadi hidup baru menjadi hidup di dalam Tuhan. Amin, kita berdoa. Debata Jehovah para sirohana sumurung idu tutusan. Upaki hame mangulu nameon mangulahon lomon roham. Utinggal ho kami mangulu ha holomon mangulahon mangeahi ngulu nai baru ngulu lomon roham Tuhan pada kami aka hajahatu pangiburuon pangisahion akal saluhukna Tuhan naso ni halomon rohani roham atau mangulu mahami bagasat sinodangamu do hati romu di bagasa Yesus Kristus matanya kami asih roham sahabat roham amin horas